भाई ना चाबी नहीं है गाड़ी ठीक है अपाची चाबी तुम्हें जा खबर खेल लो मैं बना सामने से फोकस करनी है हां ওই তো খুলে দিবে কপাট ভাই না ওইটা ওটা ওরকমই থাক এটা হাওয়া দে হিলবে না এটা না আর কিছু দেই না ওটা দেই না কিছু দেই না वो पूरा सेटिंग को दे বেঙ্গল টাইগারটা লেবি মাঝের মধ্যে ওটা শেষে একটা কমপ্লিট করে তারপর একটা ভিডিও বানাবো হ্যাঁ हां ওটা তো বানাবো ওটা ফুল লাস্ট তো चाहिए I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you know that we had something special till you end up all this way. Please tell me when you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling. I thought that you loved me. I thought that you need me till you end up all this way. Have you forgotten আর ওইটা তো দেখলি যেটা লাইট দিবে so true? This world was made for two. সোজা আমার দেখো
Yeah, you mess me up inside. It's like your energy was kissing my soul back to life, was living. Now it feels like every part of me is died. Yeah, you're gone without a trace. You left me where no one can find me. There's no sign of life out here. I scream and it goes silent. I fight so hard, but I can't find my way out. Lost all dimension and time. All alone, you're losing my mind. In this তোমাকে দেখাই যাবে একজনের দিকে দেখলে মানে সবাই ম্যান জানে না হয় কি না বুঝলে একবার দেখাই না সবাই বলে every message that I send you, you just leave them all read. Now every part of me is hurting, cross my heart. I don't deserve this. Loved you just for you to haunt me in the end. Yeah, you're gone without a trace. You left me where no one can find me. There's no sign of life out here. I scream and it goes silent. I fight so hard, but I can't find my way out. Lost all dimension and time. All alone, think I'm losing my mind. And this goes down. সাপোর্ট আছে যে আমার সাপোর্ট আছে আয়নাটা কত নিলে বললে 400 টাকা দিয়েছি
घुरा ना চাবিটা নিয়ে এসে তো গাড়ি পাচ্ছি চাবিটা আর তোমার যা খাবার খেয়ে পিছনে লাইট গেল দেখি शेयर करो लाइक